Unu. Ai a. Ruat rero duh hlah ko, kem thlang ning ti zangzang men aw. Hello. Aso. Hei, na to ve cio. To ve. A ze, ziang cang? Ziang hun cang lo e. In ve um hlah, ka to men aw. Oe. Thok sang nan pek. Si ko. Come on. Ziang cang, nan hau awk lala si. A zo thawn cu. Na milai nu thawn lo bak zo thawn nan hau awk. Hau cang lo e. Khoi, khoi, a leng ah kan vak men ding. Thli thiang te kan hawp ding maw? Thli thiang te kan hawp ding. Thli thiang. Run do. Tu vek thinheng lai zu in ṭha zet hmang ruang. Do sawn uh. Na thinheng thu hman sim lo mi ziang kan lo do rero ding. In sim aw lai cu kan lo do pang ka. Thu ngah. Oi. Maw, iang lo le. Ka milai nu thawn kan hau awk lo nak rei tuk hi ka thinheng le. Thinheng cu nangmah lawng si kho. Hau awk lo nak rei thinheng le nangmah lawng si. Amah tla kha, ve maw na thinheng re deuh tak si. Ai, a upa cu ziang na ruat, ramhuai ṭih in ka ṭih ai. Ka milai nu hnenah kan inn vei khat a rak leng sal le ka thawi ding i ti. Se, thaisun ah va leng awla, a leng ngam le zan ah zu kan lo do ding. Thungai. Ngai. Thungai. Thungai ban tu. Ngai ngai. A ṭha si le thaisun ka leng ding i, thaizan in do lo hnik uh. Si e, do e. Okay, a tuk si le. Eh, no, no, no. Ani ka ni, zong rak leng ka kan thei maw? Thupi ring na milai pa kha maw? Thei maw? Boy! Hey, Tuat! Yang ah sin lo pin ra, ka u ṭum cing zo aw. Lo thawn ngai zo aw. Hey, na kiang kom phual ah zu maw? San cem ning ta ka ti. Ziang ta ka le, boy tla ka ti la. Yo. Yang tuan yang. Ya, tuah anak. Surprise! Hui ha! Hei ha! Hui ha! Hei ha! Hui ha! Hei ha!